Hello, is Mr. Fiona Rennie, agus sé jobhad ar a honam ifidach an An Lanntair. Bhí mi clacha Gaelic go Gael na mópar, fu bhí gopur le buan cáirsnach, nó bhí gopur le daoineach mar clown. Skillam cuid bhí gopur cola le buan den ha clacha Gaelic na gníomhachas an mar is an plad I rusáireach gausing agus achgith. Sé céist mór hasin son ag gopur at cheann héna chula ar Gaelicte. Ach can lá par bhfuil siúcht acham, bu mi dúscach tras, legáisigin fag an Ionad son jobhar na hogol colorí tealaigh go matrich, fesgur na mi edit, agus fiacham mi cuideoch stoch email and record sort of immersion, and you know, it was so exciting. Hamas mo bhfuil me gói bethe agus mo chuideobrach I dul lab an h-ealainean ha nagag ma céalstri chéile háisich mi tugal jalavan ga daine scas can hula mi gopur daine sa cháirsnach agus sa hu jalavadrach design ha skillan mi cuideach ag buan cáirsnach Gaelic chlacig as an gníomhachas agus hachar narúd an h-ealainean go ma feriste. Hamas mo bhfuil narúd go ma cudramach ghil an h-ealainean hamas mo cànan agus mian an cruachol go ma tríchtal go ma cóistal le tibh chéile agus hamas mo ganné dói math agus foscailte hang ga daine ein bhí isás an na cànan agus isás a Gaelic ginne bhí na dhéanú a tain so suring aibh blas ein na cànan tro mian an cruachol mar jalavadrach nó filmig tro jalavadrach design cuideoch agus hamas mo sin cuideoch a céalrí ar gheachtarí agus ar gheachtarí bethe an rásta ha Gaelic bio an rásta ha Gaelic ar a chlach agus a cháirsnach seo háast so mar sin ha nárúd dul misca chéile fatan tíide go ma feriste. Hamas mo go chóir barach taice bheann focíníomhachas an eile in Gaelic chamal mar fárs ga gníomhachas agus economy a lániu. Hamas mo chanéideoch taic aragid go tá sin feriste grá. Hamas mo go chóir taic brosnochaí a bhí ann cuideoch. Go bhfuil daine farach in cóirstal Gaelic bhí na chlacha is an nubaracha láh ritíh a bhearla agus cuideoch go bhfuil corm an ná project a dhéanú tro bhían na Gaelic get na chalastoch díoch ma dhéin issue in Gaelic, story in Gaelic. Hamas mo le cuideoch cutramach go bhfuil taicear a thuirt go daine scialach an fór fag an héil ise tro bhían na Gaelic chanéideoch scialach an as an Ionad seo hain nó as an scídan an seo. Hamas mo go bhfuil cutramach sin ascalaigh go na bhórlói agus go bhfuil scialach an ha I foscalaigh a Gaelic imach go an héil go dhéir agus mar sin a tugáil ar cuspar an Gaelic an den am.